ears. Lagos State Governor Babajide Sanwo-Olu na be don swear in Rekia Hassan as the new Shamo of Onigbongbo Local Council Development Area, LCDA. This one na be dey shele after the former Shamo of the LCDA, Oladotun Olakunle, na him be kpai after one small sickness wey be hold am for 2nd of November 2024. When he be dey yarn for the banquet hall, Lagos House Ikeja, Governor Sanwo-Olu wey talk say the things dem wey be happen for the LCDA for days wey never too tey, say e be like say na test of faith as e come dey carry hope dey put o, say the new Shamo go through different people, ogbonge programs wey go help them carry support and the betterment knack the people dem of the LCDA and fit carry position put for that leadership wey don dey vacant for the heart of the people of that side. Governor Sanwo-Olu come still dey talk say the things dem wey be shele for that area for days wey never too tey, say e no dey define the future of Onigbongbo LCDA as e come dey relate with the council members, people dem for the area and all those wey the matter concern to work with the new Shamo for the development of the LCDA. For her own welcome yarn, Commissioner for Local Government, Chieftaincy Affairs and Rural Development, Bolaji Robert, na be come dey talk o, say the swearing in na another yarn to service and another call to service and commitment. Say they go continue to dey deliver for the better levels wey go make democracy sweet muye for the people of Onigbongbo LCDA. But just before all of this go happen, for a vote of assurance, the new Shamo of Onigbongbo LCDA, Rekia Hassan, na be carry hand dem knack chest dey pledge o, say she go do all the work wey the constitution don give am to fit do as Onigbongbo LCDA wey just dey enter as Shamo put so, without say she dey fear person or favour some people dem pass others. When she come dey yarn o, say the development of the LCDA and Lagos State for general, na she go carry put for head. For the highlight of the event, na there we be see 1 minute silence wey nobody talk kpam as they take am observe for the honour of the Shamo wey be kpai. The event na there we be see Deputy Governor Obafemi Hamzat, Secretary to the State Government Abimbola Salu Hundeyin, Shamo All Progressives Congress Lagos State Cornelius Ojelabi, join with body of permanent secretaries, GAC members, council members, party leaders and faithful join other Chitarams. Lagos Environmental Sanitation Corps, wey we sabi as LAGESC, na dem wey we still dey call KAI, na dem don go comot 54 illegal shanties wey be dey keep 84 illegal people dem wey no suppose dey for area, and eight joint wey dey get toilet dem wey dey do as makeshift toilet wey be eight under the Eko Bridge for the Ebute Ero area of Obodo Lagos. The Corps Marshal of the agency, Olaniyi Cole, na im be dey talk the matter as e dey take concern say the dislodgement operation wey dem be do, wey im be lead dem go, e dey waka join with the level dem of package wey don dey for ground before to dey fit take reduce the gbege of yamayama wey dey happen to the environment, make e for reduce patapata pata for that metropolis. The Elegbata water channel wey be enter through the Lagos Lagoon right under the Eko Bridge around the Ebute Ero axis, na im dey turn to house o. These bad boys dem wey go talk say dem no get where to go, join with illegal occupants wey go dey sit down trim, turn the waterfront to their house as dem come dey for the habit to go dey promote yamayama throway of dirty wey dem dey put for the lagoon, come dey activate the base of the bridge as a criminal hideout and every other things wey concern wey dem dey throway yamayama, turn with urinate and open poo wey dem dey do. Cole for the levels come dey talk say the agency na dem be rush enter action after 7 day make dem throway level from that side wey dem be give dem, and e be like say these people dem be dey look wetin government fit to do. As e carry hand go up for the ogbonge leadership of the commissioner wey dey for environment and water resources, Oga Tokunbo Wahab, as e talk say the work wey the agency get na to maintain cleaner and a greener environment, as e carry take be join with the THEMES Plus agenda wey Mr. Governor Babajide Sanwo-Olu carry for head, as that one dey very important and no be wetin dem fit even shake at all to make sure say cleanliness of Lagos State everywhere go sweet muye. President Bola Tinubu na im be don reconfirm mento im administration commitment to fit make sure say every go tanda on top yarn make I yarn, reconciliation and ogbonge healing wey suppose shele for all ethnic groups inside obodo Nigeria. Tinubu na im be dey make this commitment for one special message as e dey take am sabi the 2024 Ogoni Martyrs Remembrance Day, wey the special adviser on top informate and strategy, Bayo Onanuga, na im be carry the message throway come. E talk o say im tanda gidigba with the National Youth Council of Ogoni People and Ogoni Citizens to fit honor those wey be make and dey pay this ultimate sacrifice as they take and defend the Ogoni nation interest. If una no forget, e dey easy to remember say the struggles of Ogoni leaders na im be dey happen that time to fit protect their environment from ogbonge yamayama oil exploration. And at that time, we come meet am with a serious allegations level wey at the end of the day, they come take kpai Ken Saro-Wiwa and eight other leaders for November 10, 1995. The Academic Staff Union of Universities, ASUU, dem be don call o, say kpakpakpa, make dem fit do wetin dem go do on top the backlog of funds wey dem never spend, wey dem carry allocate, say make tertiary education dey take go siriri warara for we country. This one be dey show as Tertiary Education Trust Fund, TETFund, na im be don dey follow those wey the matter concern relate for one day ogbonge yarn make I yarn with heads of beneficiary institutions, talking about those universities and polytechnics wey dey chop plate from their hoof inside Abuja. The executive secretary of TETFund, Sonny Echono, na im be dey talk say the ogbonge engagement na im be don mark a new chapter for the board as dem dey carry am package join with levels wey those wey the matter concern dey do to fit make sure say performance go sharp proper and help the quality of Nigeria tertiary education. Oga Sonny talk o say with the levels wey be get increment put for education tax from 2.5% wey don enter 3%, TETFund na im be don tanda gidigba like fine girl wey wan go meet a fine boy for ogbonge greater impact wey go improve infrastructure, make sure say academic programs go dey go siriri werere and dey easy for torchlighting for all students. As e come dey even chook mouth say this mandate dey represented by the president and come dey draw am for ear say anybody wey come dey turn them to omiadagun wey no go get anywhere to go as water wey dem just keep for one side for all these monies wey go show say all that one and dem go throw away because dem no want anything wey go make the growth and development of the country higher institutions dem make anything sup am. Away from Naija tories, North Korea na dem don go repair levels dem wey concern landmark mutual defence package wey dem be get with Russia as international concern just dey grow over ogbonge military cooperation wey dey increase every day between Moscow and Pyongyang. Leader of North Korea, Kim Jong-un, na im be sign the decree to fit repair the Treaty of Comprehensive Strategic Collabo wey dem gats get with Russia. According to North Korea official news join body, the agreement na im go begin work when both sides exchange the ratification instrument. The treaty wey dem be first sign for Pyongyang for June 19, when dem be get one ogbonge celebratory state visit by Russia President Vladimir Putin, na im be don tanda gidigba for both countries to provide ogbonge military support to each other as dem gats use any means wey go show whether either side like am or not, anytime wey gbege show for either of the countries, whether North Korea or Russia. Away from all the serious stories, for this 1 o'clock Pidgin tori wey dey reach your side from Lagos Traffic Radio 96.1 FM. For sport news, before we carry we carry comot, the three-in-one level of Wilfred Ndidi, Kelechi Iheanacho and Maduka Okoye, na dem don land like Land Rover for the Super Eagles camp as they take prepare ahead of the Group D AFCON 2025 qualifier with the Benin Republic wey gat shele for Abidjan, wey dey for Côte d'Ivoire. The latest arrivals na dem be dey confirmento by the Super Eagles media officer wey be Promise Efon. With the latest arrivals, the number of players for camp na don rush enter 11. Na so dem dey join Amas Obasogie, Raphael Onyedika, Frank Onyeka, Moses Simon, Bruno Onyemaechi, Samuel Chukwueze, Gabriel Osho, join with Fisayo Dele Bashiru wey don dey for camp already. The Super Eagles na im dem go show how dem take shake Super reach for Benin Republic on Thursday, November 14, inside Abidjan for the match day 5 fixture. The team na im go come later host Rwanda inside the Godswill Akpabio Stadium for Uyo inside Nigeria for November 18. After four games, the Eagles na dem tanda gidigba as the Super Eagles wey dem be true true on top of 10 points. Benin Republic dey for second place with 6 points, and for third place na Rwanda for 5 points, while Libya na im be the tata wey dey for bottom berth with just 1 point. That's what we news carry take be for this time. But just before we go carry we carry comot, abeg, always check your motor wella and properly to avoid stories that touch. If your motor go break down for road, you go come dey find towing motor up and down. That na if LASTMA no first see you. You go fit follow and like us for orishirishi social media platforms on top X, Traffic Radio 961. We Instagram page na Lagos Traffic Radio 961, and then for Facebook and we YouTube channel where if you dey watch us live and direct for Facebook, Lagos Traffic Radio 96.1 FM, and then for YouTube, Traffic Radio 961, where you fit dey see programs wey don miss, wey don shele before. To sabi better on top we station, enter we website www.trafficradio961.ng. Shey una sabi say the Sanwo-Olu administration na dey supply 86,000 desk and chair give 775 public schools? If you enter the Lagos State government website, boku informate full am of wetin your government dey do. Say you wan follow the newsroom relate, abeg send that message to info@trafficradio961.ng. Na so I take cap put for this Pidgin Tori for this Tuesday afternoon as Mojeed Ololade carry take package am come. My own name na Micah Arocha. We be carry the tories enter your ears for this tintini time. Lunchtime waka go dey continue after this break. Una good afternoon.